Ulama hazarat ókkol, onora zibá uggwá niki Suratul Israr aidikil lombor 71, 71 lombor ayat loiyóre tuáñra zibá torjoma gorór, e torjoma goródde yián onorár torjoma golot ór. Ar onora zodi honó tofsiror mazé zodi faiyé de ói tákileyó, e tofsir olayó híyan golot goijjé, héndilla tofsir yián cáñs nas hoggúa maincé goijjé de, mogor híyan golot. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه إلى آخر الآية. يوم ندعو كل أناس بإمامهم. E kiyamotor maçor hotá hoódde íba. Kiyamotor maçor mazé hár ek insanore dhaka zaibo, hé, dhakoinna dhakibó de eri. E Allar torfóttu nezami beggún sistem goríyore dibó, hé. Dhakoinna ókkole dhakibó de بإمامهم, nizor imam ókkol loiyóre. Abe bolte tuáñra yiántu zibá tuáñrar koumor pecuwa manor. Mosolon, ze koumor ze hádi asé, ze koumor ze rehenoma asé, ze koumor ze matagílar dhaidhór asé, taráre loiyóre tuáñrare dhakaibó hoódde yá torjoma yián golot. Endilla torjoma tuáñra nogoríyo. Tó kiyamotor maçor mazé hárek kiloi kiloi dhakaibó de. يوم ندعو كل أناس بإمامهم. E kiyamotor maçor mazé hárek insan ókkolore dhakaibó de nizor amolnama ókkol loi loiyóre. Tuáñre kiyamotor maçor mazé héçe amolnama de félaibo. Hé? Endilla zar zargán tare tare átor mazé dileyó dibo. Aw, héngorí cíñçi dóinna cíñçi dibo. Zar zargán tete loliyó loibo goi. Bahár surot, zar zar tuñí maar feçottú foijjó lotiyóre, mukollof biccora óiye lotiyóre. Hé? Ki goijjó, ki nogoró? Zani goijjó, nozani goijjó, foórot goijjó, andahát goijjó, abbe zendilla goríba goró. Hín beggún pat pat, pat pat, pat pat. Tuáñra hoóde kiraman katibin. Hé? E kiraman katibine tuáñralla buli óre hín beggún jahez gorí féler fúañti fúañti. Toi e tuáñrare dhaka zaibo de, hár ek uggwá insanore nizor nizor amalnama loi loi dhakibo de. Toi aró ki hoór? فمن أوتي كتابه بيمينه. E zetarár amalnama ókkol den átor mazé óibo, e habos dibo de hín tuáñr, sowana hayat ókkol. Ki goijjó, ki nogoró, hín ze, zin fore sal habos loi kebang goríyore, beggún lesti borabor ai zaibo goi hín. Hín kessú maincór den átor mazé óibo, ar kessú maincór baঁ átor mazé óibo. فأولئك يقرؤون كتابهم. Hár ek insane, tuñí duniyair mazé Arbi elóm zano nozano, Kuran elóm zano nozano, yiánor giyan nái, mogor kiyamotor maçor mazé beggúne zar zar amalnamare tete fori fariba. Táke tuáñra, kintu tuáñra foriyóre, buziyóre, otfo fán. Héçe hono, aiyazu billah, Allaye baade kiraman katibine kilo hono betella lekké ne, tuáñra hín giya gorí faro fán. ولا يظلمون فتيلا. Mane, Allaye kiyamotor maçor mazé Allaye honé kiyóre zulum nogoré, fotila. Fotila hoóde ki hoi faro na? Zani loiyo bái, er ókkol. E, añára onora eçé hájur hái diya, hodúne kurma hoó ar hodúne hájur hoó. Hájuror dana mazé ódon, dana beraiyar mazé ódon ekká sam no táke, feri feri fatol. E feri feri fatol. Héndilla foijjonto Allaye insán ókkolore, bonda ókkolore zulum nogoríbo, nogoré. Hé hoóddiya. Toi yián tui zodi Kuranor ayat ibá loi tui zodi tuáñra zodi cúndor gorí buzí no faro de tákile, kiyólla Kuranor ayat uggúa Kuranor ayatore areggúa Kuranor ayate tofsir goré. E Surot Yasinor 12 lomboror ayator mazé zaiyóre, "وكل شيء أحصيناه في إمام مبين." Eiya, في إمام. Uçíyo, "يوم ندعو كل أناس بإمامهم." Toi tuáñra zodi yiántu بإمامهم zodi tuáñrattú zodi dhadhor lodde tákile, toi yiántu "وكل شيء أحصيناه في إمام مبين." Toi yiántu ódode dhadhor loiba de né? "وكل شيء أحصيناه في إمام مبين." Eiya. Mane? Kullú hola, tuáñra amalnamar mazé beggún ehsaiya, en total, en total, ehsaiya mane en total. En hoódde. Abe bolto, tuáñra zodi beimani-ttú zodi nizor dhadhor manúic zodi lodde tákile, masalan, añárar ehón manúic, hé, Ruáingar uggúa DG banai diyé Wakar sáb. Toi tuáñra, ó Wakar dinor manúic ikká ehón hoi dhahaibó de né tuáñrare? Ar zodi, hé, Wakar dine goijjé de hín loiyóre tar fidhor gún tar fidhor mazé leká cóm no óibo. Toi tuáñrar eduggún maincór aiya guiya keéngorí giyar, Wakar dinor fidhor mazé cóm gorí faribó? Toi endilla zedún ulama party ókkol asé, ulama sodoror, ó Molo Kobiror, ulama sodoror party ókkol ikká aiyó, héen gorí aibó de né, Jomiyot Ulama Sodor Molo Kobiror ki Molo Kobiror fidhor mazé cóm no óibo? Toi tuáñrar eduggún maincór giya keéngorí cóm goríbo? Yá ki tuáñra endilla golot golot torjoma dun kiyólla goró ulama hozorot ókkol? Please, meherbani gorí tuáñra endilla golot torjoma no goríyo. Ar zodi tuáñra zodi honó tofsiror mazé faiyó de tákile, tofsir hári de félo goi. Yá nizor amalnama, nizor amalnama, zar zar amalnama loi loi tare tare dhakaibo hoódde. Honó Wakar dinor partyre dhakaibo hoódde no. Honó Jomiyot Ulama Sodor Molo Kobiror partyre dhakaibo hoódde no. Honó Rezauddinor party ókkol ikká aiyó, héen hoi dhakaibo de no. E ki tuáñrare aró keéngorí buzáito? La hawla wala quwwata illa billah. Hétolla mor ulama hozorot ókkol, onora naraz no óiyo, bezar no óiyo. Hétolla onorare barbar, barbar hoói de, tuáñra Kuranor todobbur goró, umuk nozor loiyóre mutaliya goró. Allaye hoódde, "ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني." Zetarattú Kuranor elóm nái, zetarattú córiyotor elóm nái, zetara Kuranor torjoma no zane, zetara Kuranor ayat no zane, torjoma gorí no zane, manúic inore alem no hoó hoódde. Te tuáñra alem hoiyóre, tuáñra nizor nofsore duka dor, koumore duka dor, aiyóre billah Allaré duka dibálla cesta goror. Te tolla honikore duka